En la parte final prácticamente de nuestra jornada del día de hoy. Entonces, corazones, necesito que se ubiquen en la página 78, por favor. Página 78. En la página número 78 empezamos con la introducción de lo que es la utilidad de los seres vivos. Y aquí, por favor, vamos a escribir aquí tercer bloque. ¿Sí? Quiere decir que a partir de aquí vamos a trabajar nuestro tercer bloque. Y cuando usted vaya a estudiar para su evaluación, va a ser desde aquí. ¿Sí? Tercer bloque. Y también vamos a escribir nuestra fecha. Hoy estamos 2 de junio del 2021. ¿Sí? 2 de junio del 2021. ¿Sí? Por favor. También, como siempre, cuando empezamos con introducción de algún subtema, tenemos un glosario. Y aquí tenemos nosotros lo que es el glosario de utilidad de los seres vivos. Le vamos a solicitar, por favor, a Zuli, si podemos darle lectura a la primera palabra de nuestro glosario. Sí. Agricultura, arte de cultivar la tierra. Muy bien, gracias, Zuli. Vamos con la segunda. Rebequita, leamos la segunda palabra de nuestro glosario, por favor. Bacteria, microorganismos unicelulares sensibles a los antibióticos. Muy bien, excelente. Cada vez que usted tiene, por ejemplo, gripe o tiene algún dolorcito de estómago, alguna infección en el estómago, lo que le dan a usted es un antibiótico para matar o eliminar ese microorganismo que está dañando a nuestro cuerpo. Vamos ahora con María José. María José, por favor, si podemos leer la tercera palabra, y estamos en nuestro libro de Exploremos 3. Sí, mira cuál. Emanuel, silencio. Biólogo, personaje que se dedica al estudio de los seres vivos. Ok, muy bien, María José. Biólogo, ¿verdad? Es la encargada de estudiar a los seres vivos, ¿sí? Muy bien, chicos. Recordemos que estamos trabajando en este momento en la página número 78, ¿sí? Vamos con la siguiente palabra de nuestro glosario. Le vamos a solicitar, por favor, a Ángela Camila. Leamos la cuarta palabra de nuestro glosario, por favor. Dice, clasifica, orden por clases. Clasificar, ¿sí? Ordenar por clases. Gracias, Ángela Camila. Vamos acá con Rosángela. Rosángela, mi corazón, leamos la última palabra de nuestro glosario. Naturalista, conocimiento especial de las ciencias naturales. Ok. ¿Por qué me puso esto? Ay, lo siento. Ahí es que a veces se corren las camaritas y a veces selecciono lo que no es o activo donde no es, por eso. Perdón. Bueno, ahí tenemos entonces las 5 palabras de nuestro glosario, y estas son palabras que normalmente se van escuchando muy a menudo cada vez que vamos nosotros estudiando, ¿verdad? Bueno, aquí tenemos una actividad sugerida, pero no vamos a realizar eso. Lo que usted me va a hacer en este espacio, ¿sí? Vamos a seleccionar una de las palabras del glosario. Por ejemplo, puede ser que Ani me diga, a mí me llamó más la atención la palabra biólogo. Entonces ella va a buscar una imagen de un biólogo y la va a pegar aquí, ¿sí? Solamente va a seleccionar una imagen y va a buscar la imagen de esa palabra que usted haya seleccionado. Solamente una. Entonces aquí
Vamos a escribir pegar imagen de una palabra del glosario. Ahí lo tenemos, ¿sí? Por eso les decía que aquí tenemos una actividad, pero esa no la vamos a realizar. Solamente vamos a pegar. Pegar, aquí, permítanme, pegar una imagen, ¿sí? Pegar imagen, ¿sí? De una palabra del glosario, ¿ok? Y lo que vamos a conocer en este espacio, chicos, es de que sin los seres vivos este planeta no sería igual. Y vamos a conocer la clasificación de los seres vivos, ¿ok? Vamos a prestar con muchísima atención la historia, una pequeña reseña que tenemos con respecto a la clasificación de los seres vivos. ¿Alguna vez ustedes se han preguntado cuántas clases de animales y plantas habitan en la Tierra? Bueno, supongo que muchos nos hemos preguntado eso, ¿verdad? Algunos sí, otros no. ¿Y cuántos animales hay en todo el mundo? ¿Sí? Desde el animal más grande hasta el animal más pequeño, desde la planta o el árbol más grande hasta el más pequeño. Entonces, en esta sección nosotros aprenderemos que en la Tierra viven millones de organismos de diversos tamaños, colores y formas, y que se encuentran en diferentes lugares como las selvas, los bosques, los arroyos, los desiertos, por ejemplo en su jardín y hasta adentro de nuestro propio cuerpo, ¿sí? Varios microorganismos que se encuentran también en nuestro cuerpo. En cada rincón, desde el más frío hasta el más claruroso, o desde el más claro hasta el más oscuro, hay seres vivos en todo lugar, mis corazones. Actualmente los biólogos siguen descubriendo nuevas especies. Si te dijeran que debes clasificar los millones de seres vivos que hay, ¿cómo lo haríamos? ¿Cómo podríamos nosotros realizar alguna organización de los animales? Vamos a ver, quisiera saber algunas opiniones. ¿Cómo clasificarían ustedes a los animales? ¿Cómo? Pensemos, ¿cómo los podríamos clasificar? Ani, ¿usted cómo los clasificaría? Pues del más pequeño al más grande, ¿no? Muy bien, por tamaño serían grandes y pequeños, perfecto. Vamos a ver aquí con Lupita. ¿Cómo los clasificaría usted? En mis dos formas. Una de, como dijo Zuli, del más grande al más pequeño, menos la 12 sería, depende, como un ejemplo, un gato, todos los gatos la vamos a poner en un lado y todos los perros para que no se estén peleando y así no haya... Muy bien, podría ser por raza también, Jorge Alejandro. ¿Cómo los clasificaría usted a todos los animales? Por lo que comen. ¿Por lo que comen? Ah, muy bien, excelente. Puede ser que unos sean herbívoros y otros sean carnívoros, excelente. Vamos a ver otra opinión más. Ana Lucía, ¿cómo los clasificaría usted? Dura y según lo que hacen. Ok, perfecto. Muy bien, Ana Lucía. Veamos. Hace muchos años, naturalistas como Carlos Linneo y Charles Darwin, que son estos dos personajes que nosotros vemos, ¿sí? Aquí está Carlos Linneo, ¿sí? Y Charles Darwin. Ellos fueron los encargados, mis amores, de clasificar a los seres vivos según sus características. Y qué bueno que ellos hicieron un excelente trabajo. El primer intento fue en clasificar los seres vivos en dos reinos, en un reino animal y en un reino vegetal. Sin embargo, 200 años después, los biólogos se dieron cuenta de que había seres vivos que no encajaban dentro de esa organización o dentro de esa categoría. Hoy los seres vivos están clasificados en 4 reinos, ¿sí? Entonces, por favor, vamos a subrayar esta información que tenemos aquí. Por favor, vamos a resaltar esta información.
Al inicio, entonces, estos dos personajes, Charles Darwin y Carlos Linneo, ellos organizaron a los animales en dos grupos, en animales y vegetales, pero luego vieron que no, habían algunos que como que no encajaban ahí, ¿verdad? Y entonces, luego, 200 años más tarde, los clasificaron en seres, en este caso, ya sea en 4 reinos. Y aquí vamos a conocer cuál es el nombre de esos 4 reinos. Cada rey con su rey, los 4 reinos de la naturaleza. Aquí vamos a conocer nosotros esto. Por un momento, imagina que eres un biólogo. El biólogo es aquella persona que se encarga del estudio de los seres vivos. Y aprendes mucho sobre los seres vivos. Para cuidar a la naturaleza es importante que los conozcas. Estos se clasifican en 3 dominios: bacteria, archae y eucaria. El dominio eucaria se divide en 4 reinos: animalia, es decir, el reino animal; plantae, es decir, el reino vegetal; fungi, el reino de los hongos; y el protista. Vamos a subrayar por favor esto. Estos son los nombres directamente de los 4 reinos de la naturaleza. Así es como se dividen los grupos de los animales. Están todos los animales, ya sean pequeños o grandes, todas las plantas, los hongos y el reino protista. Y veamos, aquí tenemos una relación. Nos dice que en tu cuerpo viven millones de bacterias. Algunas son útiles y otras son dañinas. Por eso es importante la higiene personal diaria. ¿Sabías que en 1 centímetro cúbico de tu piel tienes hasta 100.000 bacterias? ¿Cuántas bacterias crees que hay en tus manos? ¿Verdad que nuestras manitas son un foco muy propenso a contraer bacterias? Porque nuestras manitas tocan todo. Tocan a veces alguna superficie que está con polvo, y el polvo lleva bacterias. Y si usted, por ejemplo, ha tocado una superficie que tiene polvo y se toca luego los ojitos, ¿qué va a pasar? Va a haber alguna irritación, ¿sí? Porque sus manitas estaban contaminadas. También nuestra boquita también es uno de los focos principales de contaminación, porque usted se lleva alimentos a su boquita para poder masticarlos y poder tener su proceso de digestión. Ahora, si usted no se cepilla los dientes, imagínese, usted no se cepilla los dientes toda una semana, ¿qué contaminación va a haber en esa boquita? Porque no se está cepillando los dientes. Por eso es recomendable que cada vez que usted desayune, cada vez que almuerce, cada vez que cene, se cepille los dientes, antes y después de cada comida, porque nuestra boquita también tiene, pues en este caso, contaminación. Asimismo, pues la piel. Imagínense, yo me he dado cuenta en algunas ocasiones, mis amores, cuando yo a veces bajo a San Pedro o a San Marcos, a veces para hacer alguna gestión. En el transcurso que uno va y viene, y yo tengo la costumbre de que me limpio la cara cada vez que regreso. Y al momento en que uno se limpia la cara, a veces sale así como que fuera sucio, ¿sí? Y no es porque uno pues no se bañe, no es eso, ¿verdad? Sino que el humo o la contaminación que hay en todo el ambiente, pues en este caso se queda en nuestra piel. Entonces esa contaminación no es buena para nuestra piel, ¿sí? Puede ser que a veces nos salgan algunas alergias o algo así, debido a que pues hay una mala contaminación. Bueno, aquí tenemos el reino animalia, que es el de todos los animales; el plantae, que es el de todos los animales; el fungi, que es el de todos los hongos; y el protista es de aquellos pues elementos o aquellos organismos que no encajan ni en los animales, ni en las plantas, ni en los hongos, ¿sí? Este es un reino, podríamos decir, adicional a, porque a veces no podemos clasificar algunos animales en los anteriores, por eso se dejó este último, ¿verdad? Los 4 reinos de la naturaleza son animalia, plantae, fungi y protista, chicos. Y ahí tenemos nosotros una imagen con respecto a cada uno de estos reinos. Pero aparte de estos reinos, mis amores, nosotros vamos a conocer lo que es una célula, ¿sí? ¿Alguien acá tiene alguna idea de qué es una célula? ¿Qué es una célula? Emilio Sosa.
Para usted, ¿qué es una célula? Yo digo que es una parte de nuestro cuerpo. Ujú. Muy bien, es una parte de nuestro cuerpo. De hecho, mis amores, en nuestro cuerpo hay un gran número de células. Por ejemplo, hay unas células que hacen que crezcan nuestro cabello, ¿sí? Hay otras que hacen que crezcan nuestras uñas. Hay otras que hacen, por ejemplo, cuando usted se corta, pues la piel, ¿sí? Cuando se lastima, se hace un rasponcito porque se cayó. Hay células que reconstruyen eso, hacen que pues vuelva a quedar de la misma manera como era antes. Obviamente hay cicatrices. Por ejemplo, las personas que quizá han tenido la experiencia de tener una cirugía. Por ejemplo, aquí me recuerdo yo muy bien de José Adrián. José Adrián tuvo recientemente una cirugía. ¿Qué fue lo que pasó ahí, Adriancito? Pues a usted lo saturaron y quedó una marca. Esa es una cicatriz, ¿sí? Y gracias a las células reconstructivas de nuestro organismo, pues esa herida cerró y sanó y no quedó todavía, ¿verdad? Gracias a las células, ¿verdad?, que tiene nuestro cuerpo. Vamos a conocer el día de hoy lo que es la célula animal y lo que es la célula vegetal. Pero veamos. Nos dice, ¿te has preguntado de qué están hechos los seres vivos? Los seres vivos estamos formados de células. Pues bien, las bacterias, las espinacas del almuerzo, los peces del mar y hasta tu piel están formados por células. Todo ser vivo está formado por células. La célula es la parte más pequeña de los seres vivos. Hay algunos que solo tienen una célula y otros que tienen millones de ellas. Hay células de todos tamaños, tanto así que en el punto al final de esta oración cabrían más de cientos de ellas, ¿verdad? Vamos a subrayar aquí, por favor. Cada día unas células mueren y otras nacen. Al rascarte la piel, te llevas en las uñas millones de células muertas, pero no te preocupes, casi al mismo tiempo están naciendo otros millones. Así de maravilloso es tu cuerpo. Cada vez que usted tiene alguna alergia o tiene algún comezón en su piel, usted tiende a rascarse. Se rasca a veces la carita, las manitas o incluso la espalda cuando tenemos así como que un cosquilleo, ¿verdad? ¿Qué es lo que hacemos? Al momento de rascarnos, usted pues ve como que se haría un polvito en su piel. ¿Han visto ustedes que pasa eso? ¿Han visto que eso pasa? A veces cuando tienden a rascarse, bueno, los que a veces no tienden a rascarse, pues quizá no lo hayan experimentado, pero a veces cuando usted tiene alguna alergia, usted se rasca, pero si ya se rasca mucho, pues usted va a ver que como que le va a salir algún polvito. Pues esa es una célula muerta, son células muertas que ya no sirven en nuestro cuerpo, que nuestro mismo cuerpo las va desechando y así es de maravilloso nuestro organismo, porque ya no necesita, las desecha, pero reconstruye más. Lo mismo pasa. ¿Será que cuando usted se corta las uñas ya no vuelven a crecer? Cuando nos cortamos las uñas, ¿vuelven a crecer o ya no crecen las uñas? Sí, nuestras uñas vuelven a crecer. Usted se cortó las uñas porque estaban muy grandes. Ya se miraban así muy sucias porque estaban muy grandes. ¿Sí? Se las cortó con un corta uñas, pero nuestras células del crecimiento de las uñas crecieron otra vez y así. Usted se va cortando las uñas mes a mes, a cada 15 días y las uñas van creciendo. Su cabello, el cabello cuando lo cortamos vuelve a crecer, ¿sí? Nuestro cabello tiene células de reconstrucción porque a pesar de que se cortó el cabello, volvió a crecer. Hay dos tipos de células, la animal y la vegetal. Estos son los dos tipos de células que nosotros podemos tener. Un oso, una gallina, un perro y tú tienen células animales. Usted está formado entonces de una célula animal. Ahora, un rosal, un pino y un ciprés y otras plantas tienen células vegetales. Entonces, cuando usted le digan, ¿usted de qué está formado? ¿De qué tipo de células está formado? Ah, usted dice, yo estoy formado de células
animales, ¿sí? Ahora, si nosotros comparamos alguna planta de nuestro jardín, alguna plantita que tenga ahí nuestra mami en casita, esa planta, esa rosa, ese árbol o lo que sea, tiene una célula vegetal. Sus funciones son casi las mismas. También tienen casi las mismas partes. Y vamos a observar nosotros estas ilustraciones. Aquí tengo una célula animal, que es la que nos compone a nosotros los seres humanos, y la célula vegetal es la que compone a todas las plantas, ¿sí? Todas las plantas, por eso se llama célula vegetal. Las células son importantes para la vida. De ellas depende la respiración, la reproducción, la alimentación y otras funciones que son indispensables para vivir. Si nosotros no tenemos células para respirar, no estaríamos vivos. Si no tenemos células para reproducirnos, pues quizá no existiéramos nosotros, ¿verdad? Porque gracias a la reproducción que tuvieron nuestros papitos, estamos nosotros, ¿sí? Eso es lo bonito y eso es lo maravilloso de la creación de Dios. También, gracias a las células, nosotros nos podemos alimentar, ¿sí? Entonces, todo nuestro cuerpo está lleno de células, ¿sí? Bueno, ahora necesito que, por favor, mis amores, prestemos muchísima atención. Les voy a presentar ahorita un video sobre la célula animal. Después les voy a presentar el de la célula vegetal. Pero ahorita prestemos mucha atención al siguiente video y ahí vamos a comprender un poquito sobre la estructura de la célula animal, que es la que nos compone a nosotros como seres humanos. La célula animal. Las células animales forman los tejidos, y estos, a su vez, forman los órganos de los animales y de los seres humanos. Según el órgano y el sistema al que pertenece, cada célula tiene una función específica. Una célula animal es una célula eucariota. El ADN está en el núcleo. El núcleo dirige el funcionamiento de la célula y es el lugar donde está almacenado el ADN. El ADN está formado por los genes que guardan la información hereditaria. Cuando un animal se reproduce, pasará este material genético a sus hijos. Por este motivo, los hijos tendrán sus mismas características. La membrana es una capa que rodea a la célula y la protege del exterior. Su función principal es la nutrición, ya que permite la entrada del alimento y la salida de sustancias de desecho. El citoplasma es la sustancia líquida que se encuentra dentro de la membrana. En él se encuentran los orgánulos. La mitocondria es el orgánulo encargado de producir energía a toda la célula. Muy bien, ahí lo que hemos conocido un poquito es sobre los elementos que componen a esta célula. Ahorita les voy a proyectar ahora el video sobre la célula vegetal. Permítanme un momento. La célula vegetal. Las células vegetales forman las plantas, árboles, flores, verduras o frutas y se encargan de que éstas puedan crecer y desarrollarse. Las células vegetales crean su propio alimento a partir de la fotosíntesis. Una célula vegetal es una célula eucariota. El núcleo dirige el funcionamiento de la célula y es el lugar donde está almacenado el ADN. El ADN está formado por los genes que guardan la información hereditaria. Cuando la planta se reproduzca, pasará este material genético a sus hijas. Por este motivo, las hijas tendrán sus mismas características. La membrana es una capa que rodea la célula y la protege del exterior. Su función principal es la nutrición, ya que permite la entrada del alimento y la salida de los desechos. Tiene una pared rígida que permite que las plantas puedan estar de pie. El citoplasma es la sustancia líquida que se encuentra dentro de la membrana. En él se encuentran los orgánulos. Los cloroplastos
Son los orgánulos donde se producen y almacenan compuestos químicos necesarios para la célula. En los cloroplastos se almacena, por ejemplo, la clorofila, que da el color verde a las plantas y participa también en la fabricación del alimento. La mitocondria es el orgánulo encargado de producir energía a toda la célula. Ok, muy bien chicos. Entonces, con estos videos hemos conocido cierta similitud que tienen las células, tanto la célula animal como la célula vegetal. Veíamos ahí, por ejemplo, que la célula vegetal, mis amores, tiende, por ejemplo, una planta, gracias a las células, tienden ellas a tener ese color verde, ¿sí? Y también en el caso de nosotros, que nosotros estamos compuestos de célula, de una célula animal. Veíamos, por ejemplo, ahí en el video nos decían, ¿verdad?, de que al momento de reproducirse las células, en este caso, las hijas, ¿sí?, las que tienen origen de la reproducción, tienden a tener ciertas características. Nosotros lo vemos en el ejemplo de nosotros. Por ejemplo, algunos de ustedes quizás se parezcan a mamá, otros se parecen a papá. Eso es gracias a la genética, al ADN, ¿sí? Algunos dirán, yo me parezco más a mi mamá. Ah, quiere decir que el ADN de su mami fue más fuerte que el de su papi. O al revés, otros pueden decir, yo me parezco más a mi papá. Ah, muy bien. Quiere decir entonces que su papi, en este caso, tuvo como más fuerza el ADN de su papá. Por eso usted se parece más a él o más a su mamá. O en otros casos, algunos tienen ciertas características de papá y de mamá a la vez. Acá en esta página, en la página número 80, vamos a responder nosotros algunas preguntas. Tenemos dos. Nos dice, ¿por qué son importantes las células para la vida? ¿Por qué serán importantes, mis amores? ¿Por qué serán importantes las células para nuestra vida? Ani, ¿por qué serán importantes? Digamos que porque hacen crecer las cosas, algo así lo podríamos decir. Exactamente, así es, Ani, porque gracias a ellas pues pueden tener crecimiento, pero directamente nos vamos a enfocar en lo siguiente. De ellas depende la reproducción, ¿sí? Vamos completando. De ellas depende la reproducción, la alimentación y otras funciones. Ahorita lo voy a mover para que todos lo puedan leer, ¿sí? Permítanme. Aquí está. Ok. De ellas depende la reproducción, la alimentación y otras funciones, ¿sí? Y como lo decía Ani, por supuesto, el crecimiento. ¿Qué semejanzas y diferencias vemos en ambos tipos de células? ¿Qué similitudes tienen? Vimos el video, ¿sí? ¿Qué escuchamos como similitud de cada una de las células? Vamos a ver, Paulito. La similitud que las dos tienen un núcleo y la diferencia es que una es para las plantas y la otra es para los seres vivos. Exacto, muy bien. La primera similitud es que ambas tienen núcleo, como lo decía en este caso Paulito. También tienen membrana, las dos tienen membrana y mitocondria. Permítanme, lo voy a mover esto para que... Estas son las similitudes, mis amores. Tienen núcleo, membrana y mitocondria. Esas son las similitudes. Y como lo decía Paulito, la diferencia, en este caso, una es para los vegetales y otra para los animales o para el ser humano. Bien, vamos a moverlo por acá, permítanme ahorita para que ustedes lo puedan ver. Sí, una es para los vegetales y otra es para el ser humano.
Así como que para decir para los animales no muy, ¿verdad? Mejor para el ser humano. Ok, ahí lo tenemos. Tenemos las respuestas con respecto a estas preguntas, ¿verdad? Necesito que tomen su cuaderno y vamos a dejar una hoja en blanco para su bloque, ¿sí? Y me escriben lo siguiente. Vamos a realizar un ejercicio en casita. Entonces coloca su fecha, que hoy estamos 2 de junio del 2021, ¿sí? Y vamos a escribir aquí ejercicio. Realizar un organizador gráfico sobre los 4 reinos de la naturaleza. En este caso es el reino Animalia, Plantae, Fungi y Protista. Realizar un organizador gráfico sobre los 4 reinos de la naturaleza. Ok, y ustedes dirán, ¿y cómo se hace un organizador gráfico? Veamos. Vamos a realizar nuestro organizador gráfico sobre, en este caso, puede ser que usted lo realice con nubes. Entonces, le voy a dar un ejemplo de cómo lo va a realizar usted, ¿sí? Necesito que toditos prestemos atención. Lo vamos a hacer de la siguiente manera. Yo voy a empezar aquí, voy a hacer un óvalo, ¿sí? Okay. Y aquí voy a escribir reinos de la naturaleza, porque de eso voy a trabajar, ¿sí? Reinos de la naturaleza. Ok, voy a acercar un poquito más esto, ¿sí? Ok, muy bien, ya lo tengo aquí. Ahora voy a dibujar nuevamente, perdonen, ok, voy a realizar un óvalo más aquí, otro aquí, luego otro por acá, porque son 4 reinos de la naturaleza, ¿verdad? Ok, ahí lo tenemos. Ya tengo aquí. Y por ejemplo, aquí le voy a colocar Animalia. Ese es el primero, ¿verdad? Luego el segundo, que es Plantae, que es el de las plantas o el vegetal, ¿verdad? Luego tenemos Fungi, que es el de los hongos. Y por último tenemos Protista. Y aquí ya tengo entonces estos elementos. Pero no sin antes, vamos a realizar unas flechitas. Aquí, otra para acá y otra para acá. Entonces, el organizador gráfico dice reinos de la naturaleza, Animalia, Plantae, Fungi, Protista. Usted me va a hacer favor de buscar imágenes, ¿sí?, sobre cada uno de los reinos. Por ejemplo, Animalia comprende a los animales. Puede colocar 2 imágenes de 2 animales, los que usted quiera. Plantae, de igual manera, 2 imágenes de algunas plantas o más imágenes, como usted lo quiera. Y luego tenemos en este caso, sobre el reino Fungi, que son de los hongos. También aquí colocamos una imagen. Y por último, el Protista. ¿Ok? Lo realizamos de esta manera y luego colocamos 2 o 3 imágenes por cada uno de los reinos. Y así es como usted va a realizar su organizador gráfico. Aquí solamente le estoy dando un ejemplo, pero sí necesito que por favor lo realice así muy, muy bonito, ¿sí? Primero realiza la división de su tercer bloque. El bloque se llama Construyendo Nuestra Convivencia y después realiza su organizador gráfico. Coloque esto en su cuaderno. La fecha, ejercicio, realizar un organizador gráfico sobre los 4 reinos de la naturaleza. Y yo ya le di un ejemplo, ¿sí? Un ejemplo de cómo lo puede usted hacer. Entonces ahorita ya solamente adaptamos la idea y lo van a realizar ustedes en su casita. Y eso sería uno de los ejercicios que ustedes tienen por realizar el día de hoy.